4 maisons fleuries d'orchis jusque sous les tuiles émergent de blé drus et hauts. C'est entre les collines, là où la chair de la terre se plie en bourrelets gras. Le sainfoin fleuri saigne dessous les oliviers. Les avettes dansent autour des bouleaux gluants de sève douce. Le surplus d'une fontaine chante en 2 sources. Elles tombent du roc et le vent les éparpille. Elles pentèlent sous l'herbe, puis s'unissent et coulent ensemble sur un lit de joncs. Le vent bourdonne dans les platanes. Ce sont les bastides blanches. Un débris de hameau, à mi-chemin entre la plaine où ronfle la vie tumultueuse des batteuses à vapeur et le grand désert lavandier, le pays du vent, à l'ombre froide des monts de Lure. La terre du vent, la terre aussi de la sauvagine, la couleuvre émerge de la touffe d'aspic. L'esquirole, à l'abri de sa queue en panache, court, un gland dans la main. La belette darde son museau dans le vent. Une goutte de sang brille au bout de sa moustache. Le renard lit dans l'herbe l'itinéraire des perdrix. La laie gronde sous les genévriers. Les sangliots, la bouche pleine de lait, pointent l'oreille vers les grands arbres qui gesticulent. Puis, le vent dépasse les arbres, le silence apaise les feuillages. Du museau grognon, il cherche les tétines. La sauvagine et les gens des Bastides se rencontrent sur la source. Cette eau qui coule du rocher, si douce aux langues et aux poils. Dès la nuit, c'est dans la lande, la reptation, patte pelue vers la chanteuse et la fraîche. Et de jour aussi, quand la soif est trop dure, le sanglier solitaire hume vers les fermes. Il connaît l'heure de la sieste. Il trotte un grand détour sous les frondaisons, puis de la corne la plus rapprochée, il s'élance. Le voilà. Il se vautre sur l'eau. La boue est contre son ventre. La fraîcheur le traverse d'outre en outre, de son ventre à son échine. Il mord la source. Contre sa peau ballotte la douce fraîcheur de l'eau. Lure, calme, bleu, domine le pays, bouchant l'ouest de son grand corps de montagne insensible. Des vautours gris la hantent. Ils tournent tout le jour dans l'eau du ciel, pareils à des feuilles de sauge. Des fois, ils partent pour des voyages. D'autres fois, ils dorment, étalés sur la force plate du vent. Puis, Lure monte entre la terre et le soleil, et, c'est bien en avant de la nuit, son ombre qui fait la nuit aux Bastides. Les maisons encadrent une petite place de terre battue, aire commune et jeu de boules. Le lavoir est sous le grand chêne. On rince le linge dans un sarcophage de grès, taillé intérieurement à la ressemblance d'un homme mailloté. Le creux du cadavre est rempli d'une eau verte, moirée et qui frissonne, égratignée d'insectes aquatiques. Les bords de ce lourd tombeau sont ornés de femmes qui se flagellent avec des branches de laurier. C'est Aphrodis Arbo qui a déterré cette vieille pierre en arrachant un olivier. À la ressemblance des hommes, les maisons.
Une vigne vierge embroussaille celle de Jaume et imite dessus la porte la longue moustache de Gaulois qui pend sur la bouche du propriétaire. Et toutes comme cela, celle d'Arbaud, pomponnée et peinte à l'ocre 2 fois l'an, celle de Gondran, celle de Maurras et celle de Gagou. Ah, celle de Gagou a la ressemblance de l'homme aussi. Les Bastides, autrefois, ça avait été un bourg, dans le temps, quand les seigneurs d'Aix aimaient à respirer le rude air des collines. Toutes leurs belles maisons sont retournées à la terre en s'effondrant. Seules les paysannes sont restées droites. De l'autre côté du lavoir, cependant, 2 hauts piliers herbus marquent encore l'entrée d'un chemin. Des piliers portant la boule du monde, avec le capuchon de mousse et des écritures en latin. Une porte de fer devait défendre là une folie. Des balcons à ventre de déesse, des terrasses avec le balancement d'une jupe et le bruit des hauts talons. En plein mi-temps de l'espace entre les piliers et à 4 mètres derrière, Gagou a dressé sa cabane dans les orties. Il est industrieux et point malhabile de ses doigts. Il l'a construite en tôle avec des bidons d'essence éventrés. Comme il a désherbé le pied des piliers, on peut lire maintenant un grand nom à particules, gravé dans un cartouche lauré. La ville est loin, les chemins sont durs. Quand le vent vient du sud, on entend en bas siffler le train et sonner les cloches. Cela veut dire seulement que le temps est à la pluie. De la ville, quand la brume de chaleur se déchire, on aperçoit les bastides blanches, comme des colombes posées sur l'épaule de la colline. Ce qui vient de la ville est mauvais, le vent de la pluie est le facteur. Personne ne contredit. On préfère le vent qui vient du désert de Lure, qui coupe comme un rasoir, mais qui chasse les pies et indique à ceux qui savent le gîte caché des lièvres.